sega tale niu lomalomarua. Na yacaqu me sa nomu vakadua, Leibuna. Mo mai noqu. Mo mai noqu. Na emu amica sa ati dina. Na yaloqu o taukena. O mai Rosi. Niu tuqu leilewa. E dau maravu tu na wasa ni ko tiko. Ni rui malumu e sega na kena viko. Buci ni kakadre na veikilai oqo. Ni dodomo e sega na kena ilati, dau lomani. Dau lomani. Mo mai noqu. Na emu amica sa ati dina. Na yaloqu o taukena. O mai Rosi. Niu tuqu leilewa. Lewa, lewa sa i iko ga. Sega tale e dua. Na yaloqu sa guta. Lewa sa i iko ga. Dau lomani. Mo mai noqu. Na emu amica sa ati dina. Na yaloqu o taukena. O mai Rosi. Niu tuqu leilewa. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia, sa na qaqamaraki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna tale ga eda mai donumaka tu ena vuku ni noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Vei keda vakaitikotiko, vei kemuni kece na turaga na marama o ni sa qai sema tiko mai ena sala ni qaqamaraki qo na Viti FM, 92 FM, 92.2 FM kei na 92.6 FM. Vakabula raraba tiko yani vei kemuni na sema tiko mai na wase ni gauna vinaka qo. Vakakina vei kemuni tale ga na sa dovo tale toka mai qori ena mua na livaliva ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na noda program oqo ni Vodafone Play ena bogi edaidai. Vakabula tiko yani qori vei Wai Saumaki, ni bula vinaka, me qai nanumi tu ga yani kina na tuki yaqona. Vakayacori toka qori mai Howell Road, vei nanumi tu ga yani vei Sekove. Vakakina vei Ratu Jone Vakalolo, ni bula vinaka. Au sa vakabula tiko ga yani vei kemuni. Isa, vinaka vakalevu tau na sema tiko mai, mai ena loma ni koro qori, Lovonivonu, mai Taveuni. Vinaka vakalevu sa na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Ratu Tabu Sakia, ni bula vinaka, me nanumi tiko yani kina qori vei kemudou na vakarorogo tiko mai qori mai Nabua Mid Road, Una Underwood, o Ela Tabu Sakia, Asena Waqa ni Vavalagi, o Ratu ga, vei nanumi tiko mai ena bogi edaidai, vakakina vei Lena Railau, dou bula vinaka, me nanumi yani ratou na gunu Coke tiko ga qori e Nausori, Nalawa, Ra, vakabibi ga vei Ako mai Naivi, Talevu kei Solo, e. Ia na noda takitaki lekaleka ga me baleta na app qo ni Vodafone Play. Da raica tiko, au veibogi kece qo, au na tukuna tiko, kau na sega ni oca na tukuna. Meu vakaraitaka tiko vei keda na vinaka ni app qo. Da raica tiko, e levu na gauna eda sara TV. Sara TV, sa yaco vaka na gauna o ira na gone sa tiko tani tale tiko na nodra vakanananu me baleta tiko na nodra veisara lalo. Ni gauna ga o sara TV tiko kina, na inaki levu ni sara TV oya me kauti kemudou vata mai na lewe ni vuvale, oti ga sa dau lako na news, dau rogoca na veika e yaco tu ena noda Viti. Se na veiyasai vuravura. Ia, e tautauvata sara ga ni levu na TV era sa tu na gauna oqo, era sa smart TV kece. Ena ka kece e toka ga qori ena nomu talevoni, sa rawa ni mirataki kece ga vakadua, ka dau sarava tiko ga vakavuvale. Na veiyaloyalo, o nanuma ni na yaga vakalevu ka na veivuke ki na loma ni vuvale. Ke dou vinakata mo dou sa na sarava na veiyaloyalo ni Kirisimasi, e toka tale ga kina. Vaka kina na veiyaloyalo vovou era sa vakarautaki tu ena gauna oqo, e. Au vakabula tale tu ga yani qori ena bogi vinaka nikua ki vua na turaga na minisita ni tabana ni se tabacakacaka ni veivakavaletaki ni noda vanua, Maciu Nalumisa. Ena vuku ni nodra golegole sobu tiko ki Nadi ena bogi vinaka nikua. Dou sa nanumi tale tiko ga yani ena wase ni gauna vinaka oqo, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veitokani. Vakakina vei kemuni tale ga na itokani o ni yadova tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook page, ena noda itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Sarava Mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia, sa ra tara vaka sa nanumi tiko yani kina na turaga na minisita ni tabana ni se tabacakacaka ni veivakavaletaki ena noda vanua. Ena vuku ni nomuni golegole sobu qori ki Nadi, vaka kina vei kemudou tale ga na lewe ni ilakolako dou gole sobu tiko ena yakavi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Kaci tu ga au na mosi, e. Ni bula saka. Bula mai na mosi, na bukebuke meu tukuna. Isa na yavato, na icavuti ni vanua. Dau vakavale. Io, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema tale toka ga mai qori ena bogi vinaka nikua, au vakabula tiko ga yani qori ki vei Lia Qali Turaga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei isa vinaka vakalevu tau qori mai Banara se mai Lautoka. Me nanumi yani kina Qali Turaga, Ase, o kina Qali Turaga, Ase Qali Turaga, Momo Wate, Ruci Vulaono, Ele, Masi Suasua, Vinaya Nanino, kei Pani Tinasau, dou bula vinaka, e. Lena Railau, me qai nanumi ga yani kina mai Nausori, Nalawa, Ra, vakabibi ga vei iratou na gunu Coca-Cola. Gunu Coca-Cola tiko ga, vakabibi ga vei Ako mai Naivi. Ei, Kuli, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou mai Naduri, Macuata, o Peci, Sala, Ju, o Boe, kei Kula, dou bula vinaka, e. Seini Cikaitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na watimuni, o Ratu Tevita Bolobolo, e Caubati, isa le mosimosi dina. Veinanumi tiko ga yani qori mai Samoa. Ei, Seini, vinaka vakalevu na sema tiko ena bogi nikua, sa vakadewataki na nomuni loloma. Bill Vono Waqa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na, vei iratou na nomu veitinani, kei iratou na vakarorogo tiko ga mai Tavua, isa dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ena bogi ni Jekope Malo na Vono, ni bula vinaka. Mai Nacamaki, Koro, Lomaiviti ga qo. Qai loloma tu yani vei Kai Lomai ena bogi nikua. Sa loloma tu yani Nacamaki, mai Koro ena bogi nidai, loloma tale tu yani ki vei Moce. Neni Valewale, ni bula vinaka, bula vinaka, sema tiko ga mai Namosau, mai Ba, dou bula vinaka. Sani se Duadua, dou se qai lomani. Me nanumi ga yani lomani koro, o vakaturaga, o Vatukacevaceва. Na matavuvale e Navalecava, kei iratou na veitamani eratou vakatavale tiko ga qori, tamai Jone kei rau na gone, o Jone kei Lewa. Veinanumi tiko ga yani o nomudou na ena vanua ni cakacaka, isa. AD Lutu Naivalu, isa, me qai nanumi qai na vuvale na Lutu Naivalu ena Ibita, Wainibuka, dou bula vinaka mataqali. Vakakina vei Tui ni Toga Tomasi, dou bula vinaka mai American Samoa, isa, sa loloma tale tu ga yani vei kemudou na sema toka mai qori mai American Samoa, e. Brother Bill, dou bula vinaka, isa, bula vinaka mataqali, me nanumi ga yani kina. Yadra bogi tiko ga qori ena Flick Hygiene, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Charity mai Nacaukoka, mai Nacakoka. Mai Nacakoka, e? Mai Naucakoka, mai Naucakoka. Dou bula vinaka, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori mai na Lekutu Trading, e, dou bula vinaka. Vakakina vei Lotu Dina Tex, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vei kemudou ga na gunu yaqona tiko ga qori i Litani House, e, na Waisobo, Beqa, Talatala Sela, vakakina vei Momowai, Jotua, Soko, Sikeli, Joel, o kei Tusave, dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi nidai. Penisa Maciu, isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka, mataqali, mai Naiaulevu, mai Tokaimalo, mai Ra, drau yadra vinaka. Vakakina vei Lela Bale, se Lela Bale, na yadra mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei Salanieta Ranadi, kei Temalesi Adi Ramusu, kei Milika. Kei Milika Mole, rau buli Purini tu ga qori, o, qo ga, o, i na Korokula, Rakiraki rau, o, vinaka vakalevu mataqali. Vakakina vei Eliki Lolou Vaki, dou bula vinaka, me nanumi tu ga yani kina mai Naboro ga qori, me votai ga mai vei Maya, o Sireta, Bubu Paul, qo ga o Eliki, e, dou bula vinaka. Vakakina vei Melinda Dules Bukateci, dou bula vinaka tau, mai Seaqaqa, me qai nanumi ga yani kina qori, mai Vucitoka, vei nanumi tu ga yani ko Tinai Ema, e, dou bula vinaka. Esla Mosau, dou bula vinaka. Mai Naitasiri ena bogi vinaka nikua. Mareta Ratucoko, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina qori, vei iratou na Kara Squad, e Khalsa Road, o Milika Love. Ka vakabibi ga vua nodratou i liuliu. Vei Nau Dila, vei nanumi tu ga yani vei Mareta Ratucoko, e Khalsa Road e Suva, e. Di Lutu Naivalu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vuvale na Lutu Naivalu, na Ibita mai Wainibuka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakakina na kena digitaki tiko na sala ni kakaburaki qo mai itokani tiko na vuli veiqaravi. Semisi Patrick, loloma levu mai Griffith mai New South Wales. Ii, vinaka vakalevu taciqu na sema tiko mai, Semisi. Na bogi vinaka nikua, Sulu Duchess, dou bula vinaka. Mai na koro makawa mai Levuka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Seini Cikaitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina matavuvale na Delana, e Naqoqo, Verata, Wailevu, e dou bula vinaka. Vakakina vei Oni Matawaqa, dou bula vinaka, mai Taveuni, mai Vuna. Ouch ga o Vuna Taveuni, e. Terry Smith, loloma yani, from Italy. Woo! Vinaka vakalevu Terry, Moji Nauci, e Mata, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei nomudou na, o Selai Mataki, mai Vikoba, mai Valelevu. Qo ga o Moji Nauci, e Hastings, Hawke's Bay, mai New Zealand, e. Isa, sa ra veinanumi tiko mai o ira mai Niusiladi. Vakakina vakabula tale tu ga yani ena bogi nikua vei Kitione na turaga levu, ni bula vinaka Kitione, mai Wainadoi ena bogi edaidai. Yasawa Meuciba, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Kustino kei Douglas Donald Victoria. Lia Qali Turaga, ni bula vinaka mai Banaras Lautoka, Jone Toge, Den Korobola, vakakina o Taikuli, Momowate, Pani, Tinasau, kei Ruci Buna. Dou bula vinaka, e, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena bogi nikua. Au vakabula tale toka yani qori vei Sulu Duchess, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina koro makawa. Me vata ga kina vei ratou na Navoka Queen of Heart, e, dou bula vinaka. Aisia Riala, me nanumi kina matavuvale Raviravi mai Ba. Vakakina Bainivalu kei, e, bula vinaka mataqali. Mataqali saka tale qori na, sa rauta, rauta mada. Ni bula vinaka, sema toka mai na koro. O, dou bula vinaka mai na Marine City, ena bogi nikua. Kamineli Aseri Rokotui, ni bula vinaka mai New South Wales, Australia. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Niumaia Tolo, dou bula vinaka, ara na yadra mataqali, mai Wainibuku, isa, dou bula vinaka. Vakakina vei Lela Bale, me qai nanumi ga yani kina vei Suliasi Bale, kei Doctor Rebecca Bale, ena CWM, e, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ia, sa na mai cava tale toka ga keri na noda iyau oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Robak Mataitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani Navua, Vuninokonoko, sa sega na vakayacori toka ga qori. Lotu Dina Tex, me nanumi ga yani vei kemudou ga qori vakadua. Vei Talatala Sela, isa, ni bula vinaka kemuni. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi, vakakina vei Momo Wise, o Tusave Joel, o Tua Soko, Tukai, o Tai Seli Isikeli, qo ga mai na Waisomo mai Beqa. Dou bula vinaka na turaga naita. Vakakina au vakabula tale tu ga yani ena bogi edaidai. Keisi mai Nasauto. Bula vinaka, mai Babasiga ga qo. Isa, dou bula vinaka mai Babasiga. Niumaia Tolo, me qai nanumi ga yani kina qori, lewe ni koro mai Navolau, Nabadua. Dou bula vinaka mataqali. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou, e. Mai cava tale tu ga kei ira na noda program qo ni Vodafone